Lub no hais lus Hmoob hais li cas? Nej ob leeg tau yam. Lub no hais lus Hmoob hais li cas? Ces lub no ne, zaub no na, nws lub npe hu cas? Lub no ne? Tsis yog, thooj thooj dib tsis yog dib thiab. Lub no ces yog taub. Taub. Taub no. Qhov no ne yog dab tsi? Qhov no ces lawv hu hais tias do. Do. Qhov no ne? Koj tsis paub thiab. Qhov no lawv hu tias zaub txhwb xwb las hais ho. Zaub txhwb. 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 Thib no tab pais qhov no hais cas? I don't know. I don't know. Qhov no lawv hu hais tias qhiav. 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 Tab pais tus no, tus no kuv pom hais tias nej paub kawg tus no. Qaib. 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 Koj sim hais ho, qaib. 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 Tub pib tau sav. Tub koj sim hais ho, o. O. Dab tsi? Nws yog tub. Nws yog tub. Nws yog tub. Xav tias yog tus npua, xav tau. Npua. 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 Tsis yog hais lus Hmoob os. Nej tsis paub puas yog? Tus no. Tus no. Tus no. Twm. Tus twm xav hais ho. Tus twm. Koj. Twm. Twm. Tab pais tus no hais dab tsi? Nws tawm tus N no. Koj tsis co qab os. Tus noog. Tus noog. Tus noog. Tus noog. Tus no, tus no tej zaum nej paub. Is that a spider monkey? Lus Hmoob hais cas? Tus ntxog. Tus ntxog yog dab tsi? Tsis yog. Tus no yog tus liab. Oh, I was gonna say that. Koj twb los co qab puas yog? Tus liab. Dude, I was gonna say that. Ob, peb. Tus aub. Xav lam hais ua ntej xav lam tau. Ib, ob, peb. Tus maus. Tsis yog. Tus, qhaib qhaib tus maus. Wait, start, start tus M thiab. Tsis yog qab puas yog? Tus hu tias tus miv. Tus miv. Tus miv. Tus miv. Nyob hauv tsev thiab. Ib, ob, peb. Tus nas. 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 Ib, ob, peb. Tus tsov. Tus tsov. Tus tsov. Tus tsov. Pib hais na. Tus tsov. Tus tsov. Tus tsov. Ib, ob, peb. See, I was right. The elephant. Kuv tsis paub. Koj tsis paub yog? Yuav yog li koj tab sis tsis tau yog thiab. Second letter, second letter. Ha? Nws muaj ib word xwb. Ib word xwb. Ha? Tsis yog. Tsis tau, yuav yog, yuav yog tsis tau yog. Tsis paub puas yog? Tus ntxhw. Hais ho. Ntxhw. Tus txwj. Tus txwj. Tus txwj. Tus ntxhw. Tus txwj. Ntxhw. Ntxhw. Koj. Tus ntxhw. Ib, ob, peb, tus no. Exercise. Exercise. Tsis yog. Tus qav. Tus qav. Tus qav. Tus qav. Tus qav. Tus qav. Ib, ob, peb. Tus nas. Tus nas. Tus nas. Tus nas. Tus nas. Tus nas. Tsis hais, koj hais tus nas, tus nas yog tus laj lawm ne. Tsis hais ho tus nas. Tus nas. Nas. Ib, ob, peb. Zaum. Zaum. Zoo ib yam zaum tsawv tsawv sis dab tsi ua ntej? Zaum. Zaum. No. Roob noj mov. Roob noj mov. Li ntawd los tau mas roob noj mov. Ib, ob, peb. Diav. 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 Diav, yuav luag. Diav. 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 Koj tsis tau paub los? Koj tsis tau paub los? Piam thaj. Piam thaj. Piam thaj. Xav las hais ho. Piam thaj. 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 Piam thaj. Piam thaj. Piam thaj. Tsheb. Ib, ob, peb. Tsheb. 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 Ib, ob, peb. Xov tooj. Xov tooj. Xov tooj. Ib, ob, peb. Khaum. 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 Ib, ob, peb. Tsho. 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 Three. Ub, nej same score kiag. Ib, ob, peb. Tsev kawm ntawv. Tsev kawm ntawv. Tsev kawm ntawv. Thiab ib, ob, peb. Hoo maum. Hoo maum. Tsev kho mob. Tsev kho mob. One, two, three. Kaus mom. Kaus mom. Peb. Pam, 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 pam. Diav, diav. Tsis yog diav. Lub phem, lub phem, lub phem. Tsis yog. Phaj ej, phaj ej, phaj ej. Nws yog lub phaj. No, lub no na, lub nej hauv hauv na. Ib, ob, peb. Dej. Dej. Tsis yog. Lub dab tsi? Lub khob hau dej. Lub khob hau dej. Lub khob hau dej. Cov nyob nyob no ncig hais lub khob tau thiab. Khaub tsev. Khaub tsev. Similar. Yog los. Khib tsev. Khib tsev. Qhov no nej ua ua tas li, Tub thiab Npij tsis tau ua, sis Xev Lam ua tas li. Koj tom tsev. Hais ho, Tub. Ua luam dej. Koj ne? Ua luam dej. Ua luam dej. Peb. Hauv nyoos. Hauv nyoos. Hauv nyoos. Hauv nyoos. Similar, similar. Lub hoom. Hoom. Nyob hoom. Nyob hoom. Nyob hoom. Tau, tau, score li no.